Padang jo Koto Anau, KTK Simpang Rumbio, tataplah kito rajin salat barjamaah ka surau, buliah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Tu sabanta ko se den karang pantun. Dapek sakali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tadi jadi imam magrib ananda. Setelah Isya ayahanda. Sebentar ini ananda ngaji lagi. Ayah cubo lo irama mode itu yo, walaupun angok lah singkek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy-syajaru yasjudan, was samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam. Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lai ndak kalah ayahanda dek ananda lah? Kalah dek nyo, angoknyo panjang, iko lah angok-angok bawang. Labiah-labiah lah kamatian bini no. Lah banyak ati ko nan rusuah. Lai sehat sia bapak ibu-ibu? Nanti mati juo. Ndak ado urang yang kekal hidup di dunia. Ustad, mati. Urang manggaleh kulik manih, mati. Ya kan? Urang pai ka lauik, mati. Jokowi, mati, pasti mati. Dan seluruh kita ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita kembali dalam keadaan husnul khatimah. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innas sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar." Rawahul Bukhari wal Muslim. Yang kita muliakan Bapak Haji Eri Sutan Mentari, sebagai Ketua Dewan Kemakmuran masjid kita yang kita cintai ini, beserta sekretaris, bendahara, seksi dakwah, yang semuanya adalah anak-anak muda. Mudah-mudahan masjid kita ini semakin semarak, makin banyak kita memakmurkan dan meramaikan salat berjamaah. Yang kita hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, pengurus masjid musala senagari Koto Anau yang hadir di masjid kita, Masjid Darussalam, Koto Gadang, Koto Anau. Semenjak tahun 1986, 87, masjid lama, saya sudah dibawa ngaji ke sini. Yang paling tua itu beliau yang membawa tu Mak Tingga namanya. Tapi ndak pernah tingga. Namo Mak Tingga, nyo pai taruih. Beliau manggaleh dagiang di Padang. Sampai sekarang, sambung bersambung, generasi yang ketiga, beliau Kak Aneh, yang juga hadir malam ini dengan beberapa rombongan dari Padang untuk bersama-sama datang ke kampung. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Bagaimanapun beliau di Padang, nan kampuang takana juo. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Nan kito hormati ibu-ibu bundo kanduang nan di kampuang, ibu-ibu bundo kanduang nan datang dari Padang. Yang mana sudah kita dengar tadi, untuk menyiapkan menara dan tempat berwuduk yang permanen, juga dilengkapi nampaknya dengan toko. Nanti siapa yang berjualan di sana atau bekerja sama dengan pengurus masjid atau menyewa ke masjid, dapat uang itu kita pergunakan biaya operasional masjid. Dengan adanya infak yang telah dimulai tadi dari rantau, saudara, pitih tadi, nan ambo tanyoan dari rantau, dari kampuang, nan 2 juta tadi. Hah? Oh, dari kampuang. Ya kan? Ah, jadi dari kampuang lah ado tadi 2 juta. Kok ado lo nan dari rantau. Tapi sabalun awak ka sinan, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kito basamo-samo dulu bersyukur kepada Allah. Bersalawat kepada Nabi. Dengan bersyukur, sudah sering kita dengar, "La in syakartum la azidannakum." Orang yang bersyukur akan ditambah oleh Allah nikmat kepadanya. "Wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sajak tahun 86 ambo kamari, kini lah tahun 2023. Iko jamaah nan paliang rami. Alun ado nan sarupo iko panuahnyo. Ba mangko banyak na bapak-bapak, ibu-ibu datang. Ya kan? Iko lah pangaruah media sosial. Ambo yakin urang nan kamari ko, inyo lah raso akrab jo ambo karano tiok ari mambukak YouTube pangajian. Di ambo murah se tandonyo nyo, ya kan? Amuah se nyo bafoto jo ambo sadonyo. Foto Buya, foto Buya, foto Buya je. Lah ambo kecekan jo laki awak se lah bafoto je. Ya kan? Ha. Hanyo ingin jo bafoto jo ambo. Ha, itu, Pak. Itu tandonyo di ambo lah raso dekek. Kini datang lo ustad ko kamari. Nan alah 4 tahun kecek kawan ambo ndak kamari. Sabalun covid, sasudah covid, iko baru. Dan ambo di-YouTube-kan urang ko, kabatulan 2 tahun nan lalu. Itu iseng-iseng sajo urang, ambo kuliah zuhur di Musajik Mutatahhirin Rawang. "Buya, direkam pangajian Buya ko yo?" Nan tanyo ambo, "Bisa ndak didanga pangajian kalau ambo lah mati nanti?" "Bisa, Buya," cek. Iya kan? Kironyo nan direkam babarapo kali tu, kaum muslimin yang terhormat, dimasuakan urang ka YouTube, viralnyo. Mako ditelepon ambo dek urang TVRI Padang. Iya kan? "Buya, Buya viral, Buya," cek. A nan viral ko se ndak tantu dek ambo sari tu lah. Nan kato ambo, "Ndak ado laki-laki pakai spiral doh," cek. Ya kan? Nan kato inyo, "Ndak spiral doh, Buya, viral." A nan viral tu ruponyo ambo mancuritoan supayo kito saba dapek musibah. Sabarek-barek musibah manimpo awak, alun sabarek musibah ditimpokan Allah ka karambia. Itu nan ambo curitoan, sahinggo di Duri sampai kini, Pak, alah lakek sagalo tu ka ambo. "Sia mangaji malam ko?" "Ustaz Karambia," cek. Kemudian di Jakarta, ambo mancuritoan Isra Mi'raj ko, kapindiang jo kudo. Di Jakarta lah nyo agiah lo ambo gala Ustaz Kapindiang. Tapi nan alun lai doh Ustaz Anjiang lai, ndak lah. Tapi jan ndak. Jan Ustaz Anjiang. Ustaz Kapindiang, Ustaz Karambia ndak. Ya kan? Ya kan? Jadi awak a nan dibaco tu nyo simakan dek urang. Iyo marasai karambia dari awak? Iyo. Partamo nyo arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko untuak a sabananyo? Kalau diambiak urang arai tu untuak a? Untuak pancetak kue bainai. Tapi kalau ndak diambiak, nyo jadi mumbang. Lai sadonyo arai jadi mumbang? Indak, kok tibo angin kancang, jatuah badan ka bawah. Kok sampai jadi mumbang, alun tahu jadi karambia. Tibo tupai, jatuah ketek badan. Kok lai sampai jadi karambia, mudo susah, masak susah. Ndak ado nan tak diambiak urang karambia kini doh, bia karambia mudo, bia karambia masak. Urang maambiak karambia, bia di Piaman, bia di Bukiktinggi, bia di Solok, tu ndak ado nan bataratik. Batangnyo panjek, palapahnyo kaduduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geleang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado urang manurunan karambia jo tali? Ndak ado. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai ditolong urang? Lai, tapi tibo di lua, nyo kubak sabuik tu jo sulo tajam, dari runciang, dari basi. Lah nyo kubak sabuik, tingga tampuruang salek. Lah arok karambia ko ka diawetkan di dalam kulkas. Tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Dibao badan ka dapua, digunda jo mato ladiang. Kapiang duo badan. Lai ado nyo maaduah? Lai ado nyo mamakiak? Lai ado nyo manyasa, maupek? Nyo saba se. Alah barakhir pandaritaannyo sudah kanai ladiang tu? Alun lai. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo jalankan. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir? Alun lai. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, nyo rameh di urang jo aia manggalagah. Sampai badan jadi santan. Nan santan ko lai sanang? Indak, nyo masuakan urang ka kuali, nyo angekan. Lah manggalagak, nyo masuakan lado giliang, nyo masuakan langkue sipadeh bagiliang, nyo masuakan asam kandih, nyo masuakan ruku-ruku, nyo masuakan daun sarai, baralah ka padiahnyo, tapi lai ado maduahnyo, nyo saba sajo. Baikolah babau harum, lah wangi, nyo masuakan urang dagiang. Beberapa menit kemudian, tu lah jadi kalionyo. Batanyo tetangga di sabalah, "Mambuek a, Kak, Kak?" "Ambo mambuek kalio." "Kalio a?" "Kalio dagiang." "Kalio apo?" "Kalio ayam." Lai tasabuik karambia tadi, lai? Indak. Tapi sampai kini nyo tatap saba, walaupun namonyo ndak tasabuik, inyo mewarnai bahwa gulai namonyo randang itu kalau ndak sato santan karambia, indak sato santan, mako dinamokanlah asam padeh. Kini batanyo ambo ka jamaah nan datang ko, ado ndak nan labiah marasai dari karambia tu? Indak kan? Nah, barati ado pitih. Iya kan? Maiko saketek sorang, kalau bantuak itu se menara tu taruih bantuak rumah tabakanyo. Jadi harus siap rancak. Kiro-kiro kito nan datang sabanyak ko, 1 juta sorang se, ko ndak bagarak dapek pitih ko doh. Gadang bana, Ustaz, 500.000 sabanyak dapek pitih ko. Gadang bana, Ustaz, 250 banyaknyo. Banyak kalau sabanyak ko lai sato. Tapi beko kalau jalan kotak infak ko, jan bapiciang. Nyo ado lo urang nampak kotak infak tu ka jalannyo bitu. Iya kan? Ini dia. Nah, jadi malam kini kaji awak, pertama silaturahim, yang kedua kita mengumpulkan infak, baa kadudukan infak ko untuak awak. Apo ko pahalo se nan dapek atau diganti pitih nan kalua, baiko kito curitoan. Parmohonan ambo ciek sajo. Jan maota sadang ambo mangaji. Tu jan mancaliak-caliak jam. Ambo urang Minang, Pak. Asa bitu-bitu kecek urang tu tando lah panjang nah kaji tu ambo baco se, "Assalamualaikum," baliak. Ambo pai se lai. Jan dicaliak jam lah. Jan maota. Ado tigo bisikan iblis, awak lah duduak di musajik ko. Nan partamo, bisikan iblis nyo ka hati tu, ndak ka talingo tu. Kalau lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan agak tagok, cek. Tu kecek iblis tu. Supayo mato mudah lalok. Kalau ndak amuah mato lalok, caliak suok kida kawan tampek maota tu. Ustaz tu manarangan kaji, awak bacurito lo, cek. Nan katigo, kalau talampau panjang na kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari kalua, cek. Itu bisikan setan yang harus kita waspadai walaupun kita berada di dalam masjid. Tapi Nabi mengatakan, saya yakin kita ini orang beriman. Apa kata Nabi? "Al-mu'min fil masjidi kassamaki fil ma'i." Orang mukmin di dalam masjid seperti ikan dalam air. Kiro-kiro baa ikan dalam aia, Bu? Sanangnyo, bak jangguik pulang ka daguak, basi baiak diringgik-i. Tempatnya sendiri, dia senang di dalam. Tapi apa kata Nabi selanjutnya? "Wal munafik fil masjidi kat thairi fil qasfi." Orang munafik dalam masjid samo jo buruang dalam sangka. Bagaimana burung dalam sangkar? Gelisahnyo nak kalua. Ah, seperti itu. Jadi, kalau ado beko nan gelisah, tu nyo lari kalua, itu tandonyo urang Islam munafik. Tapi ambo agiah kesempatan. Tapi ambo batanyo dulu, buliah? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Nikah lah lamo se. Ba mangko itu Ustaz tanyoan, kalau ado nan baru nikah tadi pagi, buliah pulang. Kenapa begitu? An-nikahu sunnati. Nikah tu sunnah ambo, kecek Nabi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Siapa yang membenci sunnahku, dia tidak dari golongan aku. A kaitannyo jo Ustaz mangaji? Ado jamaah nyo datang sajak sanjo tadi, nyo manyangko pangajian sudah magrib, kironyo sudah isya. Iya kan? Nyo baru nikah tadi pagi. Nah. Kemudian nyo malu lo ka kalua. Sabananyo nyo ingin kalua. Mako malu nyo ka kalua, nyo tahan jo siko. Padohal nyo lah rindu jo suaminyo. Ah, itu tamasuak ambo maalangi sunnah Nabi namonyo. Ambo ulang sakali lai. Ado atau ndak? Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, lai ka namonyo wali nagari. Kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Nah, jadi jan ado nan kalua, labiah-labiah kalau ambo mancuritoan infak beko, dek takuik pitihnyo ka abih, nyo lari kalua. Nah. Tidak ada sedekah yang menghilangkan rezeki, tapi menambah rezeki. Contoh, ado contoh nan paliang mudah, Pak. Ambo sajak tahun 90 pindah dari pabrik ka kantua. Pas lo diajak dek komandan, "Pak Datuak, donor darah awak lah," cek. "Pak Datuak rancak donor ko," cek. Pailah kami ka gedung pertemuan karyawan, ado urang PMI datang. Alhamdulillah, darah ambo 180 per 120 per 80. HB-nyo 14. Ah, bisa diambiak. Iya kan? Ternyata bapak-bapak, tanpa saya sadari, sampai 2010 itu sudah 119 kali. Urang gapuak ko diambiak 300 cc, Pak. Sapalastik gadang tu. Ah, kalau baitu, kan lah abih darah ambo tu. Lah 119 kali, sakali ambiak 300 cc. Tapi ternyata darah itu ndak habis. Ah, begitu juga sadakah, begitu juga infak, begitu juga wakaf yang diberikan akan diganti oleh Allah. Jadi salah satunya kata dokter, walaupun itu urusan Allah, dek darah ambo taruih batuka, bapak-bapak dan ibu-ibu, alhamdulillah, sampai kini lah masuak 72 tahun, alun ado sakik barek. Kemudian makan ambo lamak. Bara macam samba nan ambo makan di rumah Pak Haji Eri tadi. Partamo dendeng. Nan kaduo gulai ayam kampuang. Nan katigo talua mato sapi. Katigo-tigonyo ambo lameh sampai ambo sindao ka ateh ka bawah. Tapi ambo alun batamu jo presiden. Baju lah dibuekan di PMI Sarawak, nan ka dibawo ka istana. Tapi karano covid, sampai kini alun jo diundang ka istana lai. Mudah-mudahan jo presiden baru bisuak. Amin, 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 amin. Jadi, kalau sampai 100 sajo, tu lah taundang ka istana presiden. Ambo lah 119. Tidak berkurang darah saya sampai sekarang. Malah darah itu bertambah baik. Ambo pareso, Pak, baliak bisa jo diambiak baru, tapi ndak buliah dek dokter lai. Ustaz lah 71 tahun, baiko timbua panyakik nan lain. Jadi sekarang sudah berhenti donor itu, hanya sampai 119. Kalau sampai, Pak, 132, itu hadiahnyo umrah dari wali kota Padang. Tapi walaupun saya ndak dapat itu, maka saya di tahun 2023 ini tetap ada umrah. Kaduo-duonyo Kosasih, umrah Kosasih, atas ongkos dikasih. Ndak ambo mangaluan. Ndak ado ambo mangaluan pitih. Pertama dengan Armina Reka Perdana, yang kedua dengan PT Bonita Umrah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, di Solok ado kantuanyo, di Padang ado kantuanyo, di Bukittinggi ado kantuanyo. Februari ini akan memberangkatkan jamaah, Mar ada juga, April juga ada. Kalau ada bapak-bapak dan ibu-ibu yang akan berangkat umrah dengan PT Bonita ini, bergabunglah. Pada bulan yang lalu, saya yang berangkat umrah bareng di akhir tahun bersama Ustadz Ristawardi. Itulah berlalu. Nan katibo lai. Kalau apa yang saya sampaikan ini banyak yang mendaftar, atau ambo tabao lo baliak tu, Pak. Tu. Jadi, apa yang kita lakukan, kebaikan-kebaikan, kita ndak akan pernah rugi. Mambangun menara jo tampek bauduak ko, Pak. Itu ndak tangguang-tangguang pahalonyo, Ibu. Tapi saya sampaikan tadi, bukan pahala saja, Allah akan mengganti uang kita. Itu sudah saya rasakan dan sudah saya ceritakan contohnya tadi. Darah banyak keluar, tapi diganti oleh Allah kembali. Kalau darah saya habis, pasti saya sudah kekeringan dan akan meninggal dunia. Ya kan? Jadi, jan ragu-ragu bainfak. Sebelum kita lanjutkan cerita-cerita untuk memotivasi kita, tadi ada pula, ya kan? Orang bersaudara sudah lebih dari 8 bulan, 7 bulan ndak tegur sapa. Kini ambo tanyo, jamaah nan datang ko ado ndak? Nan co itu. Sabab nan mangadu ka ambo urang siko. Tolong tek beko Datuak. Ado urang ko badunsanak ndak basapoan lah labiah dari 8 bulan je. Ya kan? Ado ndak nan datang urang tu? Kok indak nak ka barani manunjuak, ubahlah parangai lai. Lai tadanga dek Apak tu. Kalau mamutuihan silaturahim tu, ya kan? Itu ndak diliek dek Allah di akhirat nanti. Ado hadisnyo? Ado. "Ithnani min ummati," ada dua golongan dari umatku, "la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah," tidak dilihat keduanya oleh Allah di hari kiamat. "Wa la yukallimuna," Allah ndak mau mengajaknya bicara. Kalau bahaso Jakartanyo, dicuekin. Kalau bahaso Aren City-nyo, ndak diacuahan. Kalau bahaso-bahaso, ndak diapiakan. Ya kan? Sia nan tak maapiakan? Allah. Kalau di akhirat nanti Allah tidak mau melihat kita, Allah ndak mengajak kita bicara, Allah mencuekin kita, kama awak ka mangadu? Itu si mantuang di parik putuih, jarajak di tanah taban, tampek bagantuang bana nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban, antah ka mano manggabai lai. Jadi, siapapun kita yang hadir ini, persoalan-persoalan sepele, ya kan? Atau orang mengatakan yang benar, tapi kita ndak mau terima, akhirnya bertahun-tahun tidak tegur sapa, ini namanya memutuskan silaturahim. Ndak diliek dek Allah nanti. Di dunia ko kalau ado urang berang jo awak, Pak, masih ado lo nan sayang. Ya kan? Berang bini lamo ka awak, dibayia bini baru. Bisa. Ya kan? Tapi kalau Allah yang marah, kepada siapa kita yang ngadu? Jadi kalau ada yang tidak tegur sapa itu, kembalilah badamai baliak. Ya kan? Jangan diteruskan itu. Yang kedua, orang yang tidak dilihat oleh Allah nanti di hari kiamat, di mahsyar, wajarus su'i, urang nan jahek jo tetangga. Nah, tu ado jo pasan ciek lai tadi. Jadi kalau ado nan tak tegur sapa, babaiak-baiak lah baliak dih. Ha. Pelok maliek. Ndak lanteh angan kalau Allah ndak maliek awak di akhirat nanti ka mangadu. Tu ado lo nan katigo, urang bapasan, tolong sampaian urang maambiak-ambiak punyo urang. Maambiak karambia urang, maambiak daun pisang urang, maambiak buah cangkeh urang. Ya kan? Maambiak jaguang urang, maambiak kacang urang. Iya kan? Walaupun itu harganya tidak seberapa, itu namanya mencuri. Ah, jangan dilakukan itu. Konsep hidup ini ndak sulit. Ya kan? Kerjakan yang disuruh Allah, tinggalkan yang dilarang Allah. Makan yang halal, tinggalkan yang haram. Itu aman hidup kita. Itu saja konsep hidup. Tapi untuk melakukan itu, godaannya berat. Kenapa? Iblis itu ada yang kasar dan ada yang halus. Yang halus itu di mana? Dia mengalir di darah kita. Ya kan? Kenapa di darah kita? Allah mengatakan begitu. "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Diilhamkan sifat buruk ke dalam hati kita, yaitunya sifat-sifat iblis, wa taqwaha, sifat takwa, sifat yang dimiliki oleh malaikat. Jadi, orang yang pencuri, orang yang korupsi, orang yang tidak tegur sapa, orang yang memfitnah, orang yang menghasut, orang yang jadi provokator, itu yang menonjol di dalam dirinya sifat fujur. Ah, ini yang akan kita netralisir dengan sifat takwa. Sebab kalau ndak begitu, bapak-bapak, kita ndak akan ada yang tahan ini masuk neraka. Ibu, jangankan masuk neraka, ibu-ibu. Kalau ibu masak besok di dapur, sadang angek sendok pangacau samba tu, kapik jo katiak. Kalau indak kasi junjuang ratok. Apalagi api neraka. Kemudian bapak-bapak kalau ingin merasakan panasnya api, yang perokok, padaman puntuang Gudang Garam tu ka kaniang. Lah tapuntuangnyo padaman ka kaniang. Kok talok, apalagi api neraka. Jadi, jauhkanlah mengambil hak orang lain. Jangan diambil. Sadangkan barang dapek, Pak, itu ndak boleh diambil. Dapek dek awak dompet urang di jalan, isinyo 2 juta. Ya kan? Harus diantaan ka musajik, diumumkan urang sia kailangan dompet, itu gak tigo kali Jumaik. Ya kan? Salambek-lambeknyo limo kali Jumaik. Indak ado jo urang punyo, buliah awak nan mandapek tadi maambiak? Indak, indak punya kita. Ah, kemudian baru bisa dibagi kepada fakir miskin. Tapi lah tabagi, ya kan? Kemudian kironyo tibo urang tu, ambo nan punyo, ah, tu diganti baliak. Itu barang dapek tu. Iya kan? Apa yang membuat kita bisa meninggalkan itu? Sidik. Jadi, bisuak awak ka pemilu, ado bapak-bapak calon pemimpin nan ka kito pilih ko. Pertama, pemimpin yang punya IT. Ya kan? Yang kedua, yang punya staf. Apa itu IT? I itu artinya iman. T atau T artinya takwa. Ini khusus bagi kita orang Islam. Ada ndak yang orang tidak Islam ini? Islam semua kan? Ah, jadi pilihlah pemimpin yang beriman dan bertakwa. Kemudian yang punya staf. Apa itu staf? S itu sidik. Jujur. T itu tabligh. Apa itu tabligh? Pemimpin, calon pemimpin nan barani manyampaikan nan bana. Jadi, calon pemimpin yang benar, Pak, kalau tahu nyo mancaliak urang sogok manyogok, nyo tagahan. Iya kan? Nyo pelesetan urang kini, Pak. Kalau nampak dek Apak di HP, indak sogok iko ko doh, sadakah aja. Tapi sadakahnyo tu urang ka pemilu. Ini bapak-bapak ibu. Artinya, baa urang manyogok jo urang manarimo sogok, indak badoso doh. Indak badoso baa lo, Ustaz? Indak. Tapi lansuang masuak narako. Inyo kan alun mati lai, Ustaz. Ado narako dunia namonyo. Ah, narako dunia. Jabatan tu dapek dek awak jo disogok, tapi anak limo narkoba kalimo. Dapek bini kutiko awak dinas kalua, nyo pai jo laki-laki lain. Tu narako dunia tu, Pak. Pitih banyak, arato sambuah, tapi ndak buliah makan nan lamak lah. Kuah sate ndak buliah, pecal ndak buliah, gado-gado ndak buliah, lotek ndak buliah, sayua bayam ndak buliah, sayua toge ndak buliah, pucuak paranci ndak buliah. Nan buliah kantang babuih sakarek. Ah, itulah takantang iduik tu. Ah, itulah narako dunia. Saketek kanai angin damam. Kasua Alga spring bed nan paliang rancak dibali. Tapi sajak jam 9 malam, baputa-puta se di ateh kasua ndak mau lalok. Lah nyo makan ubek lalok sakaruang. Lah mutah-mutahnyo, nan mato ko indak jo lalok. Itu naraka dunia. Iya kan? Anak pintar sekolah di SMP, di SMA, nyo katonyo ka manyambuang ka ITB. Nyo memang pintar, Pak. Ah, dikirim pitih untuak kuliah tu. Bajuta-juta, tiok bulan bajuta. Kironyo agen narkoba ndak kuliah. Arasoan salah diri, kalau lah co itu, tu narako dunia dek awak. Ndak ado gunonyo pitih banyak, ndak ado gunonyo kayo. Itu kaum muslimin kalau orang sogok menyogok. Ya kan? Kalau orang sogok menyogok, lai sidik? Tidak. Jan dipiliah. Kalau ado nan ka manyogok tu bisuak, apak disuruah mamiliah, jan dipiliah. Lai tadanga dek apak tu? Ha, itu. Jan payah mangecek se den. Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, staf, sidik, T, tabligh, barani manyampaian nan bana. Sudah tu A, amanah. Ya kan? Apa itu amanah? Bisa dipercaya, sasuai janji, kutiko bajanji kampanye, lah sudah tapiliah, nyo tapek-i janji tu. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Tu namonyo amanah. Kalau ndak amanah, jan diarok lo lai awak ka dapek 5 tahun nan ka tibo lai. Sabab awak urang nyo tandoi, Pak. Ambo pamilihan 5 taun nan lalu, Pak. Iya kan? Tu ambo pai ka tapi lauik mandanga kampanye. Harta milik negara kita dikuasai oleh asing, aseng, asong. Basamangat nan ambo mandanga, ambo piliahnyo. Tapi kutiko nyo kalah, nyo mangalipek ka nan manang baliak. Iya kan? Indak jadi aponyo tu? Indak jadi oposisi. Nah, ini, Pak. Ambo jo urang sarupo itu tu ndak ka ambo piliah bisuak tu. Iya kan? Ndak ka ambo piliah. Ndak. Nyo karajo ndak ambo sorang nyo karajo tu, urang Sumatera Barat, urang Riau, urang Aceh. Banyak, Pak. Ambo manuruik ibu-ibu, ibu-ibu kan banyak datang, Pak. Ambo lah 72 kini, Pak. Mancaliak bantuak jo kesehatan ambo, lai manakah ambo jadi presiden? Lai? Lai? Tapi ambo ndak sato doh, lah talambek. Iya kan? Urang lah salasai debat. Nan kaduo, mangko ndak sato ambo, bini ndak ado. Sia ka jadi ibu negara? Iya kan? Ini. Atau kamu ndak sato deh. Ini, Bapak. Kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, yang keempat F. Ya kan? Nyo kan staff tadi. Yang keempat F, baru cerdas. Konsep itu sudah dipakai oleh orang Barat sekarang. Itu sebenarnya asalnya dari Islam. Nabi itu mako berhasil, Pak, bukan kepintarannya yang pertama. Beliau itu ummi. Tidak pandai tulis, baca. Tapi bukan dia bodoh. Apa yang menonjol oleh Nabi itu dalam waktu 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun, Islam sampai ke Spanyol, Islam sampai ke Romawi, Islam sampai ke Inggris. Apa yang menonjol dalam diri Nabi itu? Siddiq. Karena beliau jujurnyo itu bagaimana, Pak? Orang-orang Quraisy dulu, Pak, picayo ka Nabi itu mampataruahan pitihnyo. Samaso Nabi itu pitih ameh, Pak, dinar. Ha, kalau dapek itu pitih andaknyo baliak untuak transaksi ko. Iya kan? Kalau pitih karateh ko, labiah-labiah pitih awak, Pak, bilangannyo gadang, iya kan? Dibalanjoan saketek. Ambo diundang mangaji ka Australia. Bapak-bapak, bara dolar Australia tu pitih awak? 10.250. Sadolar tu. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Dibawo ambo makan di sinan tu, Pak, ka restoran urang Thailand nan baagamo Islam. Iya kan? Nah, kalau jo dolar tu baliau mambayia saketeknyo. Tapi tibo di pitih awak, ndak ka baliau tu, ambo tanyo ka sopirnyo. Bara kanai awak makan tadi tu? 6 juta, Pak. Jo pitih awak. Ai ko pitih karateh ko, Pak. Kan? Tapi kalau dinar dari emas, ndak begitu. Karena kita dikuasai oleh orang kafir, orang Arab pun, bapak-bapak, menerima ongkos naik haji dengan dolar, bukan dengan rial. Iya kan? Ah, bagaimana mengembalikan ini? Tahun 2024 ini, Pak, sudah 100 tahun, kata ulama seluruh dunia, Islam dipermainkan masalah ekonomi, masalah politik, masalah agama oleh orang-orang kafir yang tidak Islam semenjak jatuhnya Turki Utsmani. Ko lah 100 tahun, 2024 ko. Kalau kata Rasulullah, kalau sudah 100 tahun begitu, akan didatangkan mujahid-mujahid baru oleh Allah untuk mengangkat semuanya kembali. Ya kan? Seluruh dunia bagi orang yang beragama Islam. Di apak nan datang malam kini, alah tabayang di apak sia mujahid baru di Indonesia? Alah. Kalau alun tu randah nan antene apak tu mah. Ya kan? Randah bana antene tu mah. Kalau alun nyo nampak sampai kini lai, ndak bara hari lai pemilu tu. Alah nampak? Amin. Amin. Amin tu ndak berkaitan jo pemilu tu doh, Pak. Itu sajak Nabi Adam lah ado. Iya kan? Sesudah membaca Al-Fatihah tadi apa? Amin. Perkenalkanlah, ya Allah. Ado lo urang takuik kini, Pak. Sajak ketua partai PAN mangecek atahiyatu duo jari, entah pangana paja tu, entah lai lah sakiknyo tu, entah baa. Ah, takuik lo urang baco atahiyatu itu, ah. Alah itu satangan, ah. Ini bukan lambang untuk Anies dan Amin, tapi lambang tauhid. Tadi nan bafoto jo ambo takuik lo manunjuak tu. Iya kan? Asyhadu an la ilaha illallah. Lai ado nyo ajaran dek Nabi, asyhadu an la ilaha illallah. Lai ado? Ndak ada, Pak. Barani urang, Pak, dek maarokan pangkaik, maarokan kedudukan, melecehkan Allah, tapi takut kepada manusia. Ini kan? Ini bapak-bapak ini. Apak-apak nan masih aktif pagawai negeri, jan takuik lo di induak samang ditakan tu. Sia ati nurani apak ka apak piliah bisuak, jan awak nyo paso-paso di komandan tu. Ndak ka bisa gai apak baranti karajo tu. Ambo lah mancubo di Indaruang co itu dulu, samaso Orde Baru. Diarahkan mamiliah Golkar, ambo miliah P3 jo. Partai kan tigo ndak baranti ambo tu. Naiak pangkek ambo nan lain. Ha, kini kan ado lo ditekan-ditekan mode itu. Wali nagari gai jan namuah. Jan takuik lo baranti jadi wali nagari, nan maagiah makan awak Allah. Ya kan? Ambo lah 16 tahun pensiun, ndak ado ambo kekurangan balanjo doh. Iya kan? Ndak ado. Kalau pensiun Indaruang, 2 juta nyo. Tapi Allah mangganti jo nan lain. Ado nan batanyo, "Ndak takuik Ustaz ka ditangkok?" A dasar urang nangkok ambo? Iya kan? A dasarnyo, cubolah. Andaikan ditangkok juo, Pak, ditahan, mati ambo di tansi. Umua lah umua patuik mati juo. Lah 22 tahun kalau anak ambo ko, iyo jan lai. Lah bini. Ha, alun lo bini lai. Samo sajo jawi korban nyo mah. Jawi korban alah ado babini. Ah, buliah ibu uji korban nan ka tibo. Ari rayo nan ka tibo, jawi tu ka didabiah, babisiak ka talingonyo. A nan ka dibisiakan Ustaz, alah babini ang. Kalau pandai jawi tu mangecek, Pak, alun lah dah aja. Yo umua 5 tahun baru. Alah kanai dabiah tu. Ai ko awak lah bara gaeknyo alun jo didabiah lai. Syukur awak jadi manusia. Den minum lah teh talua tapai ko lah, yo. Ya. Beko kalua infak untuak menara deh. Jan galak ka galak se. Ya. Ambo maminum lamak, Pak. Kato mangato rasonyo. Bu, baa mangko tahu kama ambo mangaji pangurus ko minuman teh talua? Sabab kaji tu lah ambo masuakan ka YouTube, jan lupo-lupo jo pangurus ko. Kalian danga carito dio tu. Teh talua ko mangko dibuekan, ko ayam nan manyuruah. Sudah kalua taluanyo, "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Kalua lo taluanyo bisuak. "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Tu kalua lo taluanyo bisuak. "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Lai tahu ibu artinyo tu? Buekan ustaz tu teh talua jan aia putiah ka aia putiah sajo kecek ayam. Ko talua dah lah kalua aja. Walaupun lah 4 tahun ambo ndak kamari, tapi pengurus Masjid Darussalam Koto Gadang, Koto Anau, ndak luponyo. Mudah-mudahan nan mambuek teh talua, nan mambawo kamari, dimasuakan dek Allah ka sarugo. Lamak bana teh talua tapai ko. Apo lai kok jo bini baduo maminum. Ya Allah, ya Tuhan. Alah kalamaan. Iyo tu, Ji. Ambo nyo gaduah dek Haji ko. Alah baganti je. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi kita jaga ketentraman dan keamanan. Seperti tadi juga saya mendoakan keluarga Haji Eri Sutan Mentari bahwa anak beliau sudah jadi dokter. Agar ilmunya berkah didoakan. Jadi saya ndak mau langsung berdoa, ado lo tausiah pendek tadi sinan. Hanyo agiah lo honor dek Haji ko. Ini bapak-bapak. Ah, itu nan ka ditiru. Iya kan? Jan barek mangaluan pitih tu. Nyo ganti isuak liak ngaji, caliak dah, Ji. Ini bapak-bapak. Iya kan? Alhamdulillah, kaum muslimin, para jamaah, a nan ambo sampaian sinan tadi, kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangilah lampu awak, jan dipadami lampu urang. Ambo mancaliak, Pak, banyak lo baliho ko dicabiak urang jo pisau di jalan, Pak. Pak, dak mancaliak? Itu pasti pisau, Pak. Alah gunonyo baliho. Malah kalau ambo maanjuran, kok lai amuah awak untuak mancari pahalo, kan dek angin ko ado baliho tu nan rabah. Iya kan? Anyo lah payah bafoto tu, nyo pakai dasi, nyo pakai jas tu, cek. Mohon doa dan dukungan, cek. Iya kan? Atu rabah tatungkuik baliho tu. Lai sampai ati apak mancaliaknyo tatungkuik sambia galak. Ni kalau ado baliho rabah tu, tagakan. Walaupun awak ndak simpatisan partai tu. Ambo sajak iduang ditampuah angok, ditakdirkan jadi ustad. Jadi ambo ndak ado sato bapartai, simpatisannyo ado, simpatisan ka tokoh ado. Iya kan? Ha, ambo simpatisan ka partai ado, pi ikut bapartai ndak pernah. Ah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, satiok ambo mamiliah, ambo liek tokoh. Iya kan? Ambo liek tokohnyo sia. Kaum muslimin, para jamaah, kutiko Pak Yulteknil ko jadi ketua DPR dulu dari Partai Demokrat, ambo sato miliah tu. Ambo caliak sia urang nan ka dipiliah ko. Iya kan? Ha. Jadi bisa beda-beda partai nan ambo piliah tu, Pak. Kota Padang sia tokohnyo? Ha. Tadi ado nampak dek ambo ciek lai adonyo. Iya kan? Untuk tokoh Kota Padang. Iya kan? Nah, Sumatera Barat lain lo. DPR RI lain lo. Itu ndak bisa awak dikandalian urang, Pak. Nan kaduo, awak ndak urang, kalau awak urang partai, dipiliah partai lain, rugi malah awak. Ambo ndak urang partai. Ha. Alah, iyo. Ha, ha. Iya kan? Ah, jadi kita jaga ketentraman. Ambo nan di ibo ambo mancaliak, Pak. Partai ko mamak rumah. Partai nan ciek lai urang sumando. Kaduo-duonyo berusaha pamilih mereka itu disuruh memilihnya. Ya kan? Kiro mungkin rasaki di mamak rumah ko, inyo nan tapiliah. Urang sumando kalah, ndak tapiliah. Andaknyo sapo mamak rumah ko malakik pemilu nan ka tibo? Adiak urang dipakai jo. Ndak kurang aja namo tu. Ini ibu-ibu dan bapak. Ajan tajadi nan sarupo iko ko satiok, kalau lah kalah, alhamdulillah. Manang, alhamdulillah. Ambo carito-carito di ateh oto tadi, satiok ari ka pemilu ko, ruangan rumah sakik gaduik ditambah. Ya. Urang nan masuak sudah pemilu ka sinan tu urang kalah. Nan tak ado arinyo kio. Iman. Tu'til mulka man tasya. Jadi, kalau ndak amuah baorientasi iduik ko jo Al-Quran, kito akan mudah stres. Akan mudah batuka pangana. Akan mudah gila. Karena yang mampu mengobat jiwa ini kedekatan kita dengan Allah. Akhirnyo ambo tanyo apak-apak nan hadir ko, bukan banyak awak ko. Kutiko mamiliah presiden 5 tahun nan lalu, ado ndak nan mamiliah Pak Jokowi? Ndak kan? Tapi kecek Allah baliau presiden. Itu nan tasurek di Lauhul Mahfuz. Urang nan ka jadi presiden bisuak sudah awak pemilu ko, lah tasurek di Lauhul Mahfuz mah. Tapi ndak nyo agiah tahu dek Allah ka awak. Iya kan? Nah, jadi kalau pilihan awak nanti ndak jadi presidennyo, jan berkecil hati lo. Doakan se urang terpilih tu bertindak benar dalam memimpin. Ya Allah, beliau ini ndak pilihan saya, ya Allah. Tapi kehendak Engkau beliau jadi presiden, ya Allah. Tunjukilah beliau, ya Allah, ke jalan yang lurus, agar jangan banyak bertambah penderitaan-penderitaan kami sebagai rakyat. Mandoa awak, ndak maupek-upek doh. Didoakan pemimpin tu dapek petunjuk. Ya Allah, tiupkanlah angin lembut hidayah ke dalam hati mereka, ya Allah. Bila acok awak mandoa sarupo itu, nyo babuek salah nyo, nyo rampas tanah rakyat. Tiok sabanta nyo ubah-ubah harago minyak, iya kan? Nah. Ah, mandoa lo baliak, "Ya Allah, ndak talok nampaknyo jo angin lembut tu. Tiupkanlah ka inyo angin puntiang baliuang, ya Allah." Ya. Lah acok awak mandoa nan elok, ndak barubah se nyo. Ya kan? Ah, kita mintakan kepada Allah lagi. Ya kan? Nabi Nuh co itu dulu, Pak. Dek madanyo umat di zaman Nabi Nuh tu, sampai Nabi Nuh siang malam ambo mangecek, "Ya Allah, 1050 tahun ambo jadi rasul. Mada bana urang ko, ya Allah, 40 urang nan majunyo. Istri ambo malawan lo ka ambo, ya Allah. Datanganlah azab, ya Allah." Itulah Nabi nan mamintakan azab ka Allah. Dek umatnyo sangat mada, bininyo ndak manunjang. Ibu-ibu, istri Nabi Nuh tu lah sudah Nabi berdakwah. Abih ko kan lah pulang Nabi tu, anyo pai ka lai. Kamari si Nuh tadi, iyo, a keceknyo, itu, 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 itu. Picayo, Ibu? Baa lo ndak ka picayo, kami nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Ndeh, Bu, ibu ka lai tahu jo ambo? Lai, sia ambo? Ibu kan istrinyo? Iyo. Sadang ambo nan salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiong jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo ambo jo inyo. Ndak picayo ambo jo si Nuh tu. Inyo tali satunyo nan lah putuih tu mah. Jan didanga keceknyo lai. Ah, kapia lo urang tu baliak. Kalau ibu-ibu di zaman kini ko, dilatakan ado lah nabi, nabi kan ndak ado lai. Pi kok ado, dapek di ibu-ibu suami nabi. Gadang ndak ati? Hah? Manga nabi, wali jorong se suami awak lah gadang ati. Iya kan? Bu, suami ibu lah mangapik map lo turun naiak ilia mudiak mah. Tu lah pakai stempel lo. Alun tahu lai yo. Ayah si John kan lah jadi wali jorong. Ado bangga awak rasonyo suami ko paguno dek masyarakat, apolah jadi nabi. Jadi, kalau iman tidak ada, nabi pun suami, orang tidak bersyukur. Ya kan? Ah, itulah nasib Nabi Nuh. Umua panjang, badakwah lamo, istri ndak patuah. Tambah jo anak ciek lai. Namonyo Kan'an. Iya kan? Nah, jadi kita doakan bapak-bapak, baliau-baliau nan mancalek kini ko, tapiliah andaknyo sadonyo. Nah, caronyo baa, awak kan banyak kini ko, hadir ka TPS sadonyo, sato mamiliah. Biasonyo, Pak, banyak urang Islam ko ndak mamiliah, iyo nan di urang kapia. Iya kan? Tanyolah jo Pak Yul Teknil tu, ah. Kalau saketek awak sinan, bia bana awak, awak kalahnyo jo voting. Tanyo ka urang nan lah pangalaman tu, ah, jan ka den. Nah, mako undang-undang nan marugikan rakyat karano urang jahek nan banyak di dalam tu diluluskan. Iya kan? Tapi kalau banyak kito urang Islam di sinan, bisa gandang tu batingkah. Ya kan? Ada pengamannya. Nah, mako bisuak ibu-ibu nan sakik datang ka TPS diantaan anak. Ado yang baranggapan, mamiliah ndak mamiliah iduik awak ka co itu jo nyo. Haji Agari nan ka mangaleh kulik manih jo nyo. Ristawardi nan ka bacaramah jo ilia mudiak ndak ka barubah nyo, tu ko namonyo ustad je. Ristawardi ko sia diimbau urang? Ustad, lai tahu ibu arti ustad tu? Untuang sayuik tapi dapek. Nah, itu artinyo. Kalau guru ndak ustad doh, Bu, ustaz. Pakai Z. Ustaz. Tapi sarik urang nyabuik itu nyo ustad. Iya kan? Untuang sayuik, tapi dapek. Habis ko dapek lah je lah ko. Bapak-bapak. Atu. Atu ustad. Ibu-ibu, kalau ado ibu-ibu dilamar dek ustad, ya kan? Jan diilakan lo, lai dapek lo pitih dek ustad kan. Yo ko ustad nama lah. Iko ustad lah gaek, ko malah layu sadonyo. Yo ustad nan mudo-mudo. Ya. Sebab ndak semuanya jadi pegawai negeri menentukan rezeki. Ya kan? Kaum muslimin, ado urang lulus jadi pegawai negeri, Pak. Di ma? Di Kalimantan Barat. Adiaknyo ndak ado, kakaknyo ndak ado, urang gaek sorang se di kampuang, di Kamang, Bukittinggi. Inyo acok mandanga kaji Ustaz Syafiq Basalamah. A kaji nan disampaian tu, jan jauah-jauah bana tingga dari urang gaek. Saindak-indaknyo sakali sajumaik tacaliak juo. Tapi kalau indak, kama awak karajo, bao urang gaek tu pindah ka sinan. Alah bausaonyo. Iya kan? Inyo lah kabid, Pak. Lah kabid karajo. Berprestasinyo, sabanta naiak. Iya kan? Urang gaeknyo ndak amuah dibawa ka Kalimantan tu, Pak. Ambo di kampuang salah. Nyo caliak urang gaeknyo ko lah uzur. Siapa yang membela orang tuanya, Allah akan mencarikan rezeki yang lebih besar dari rezekinya yang sekarang. Nyo bulek se pangana mintak maundurkan diri jadi pagawai, lah kabid. Urang bacarotot sadonyo. Sabananyo urang bacarotot tu kan ndak urusan inyo tu kan. Kok baranti urang, kok ka manga urang. Pandai bana gadang sarawa. Ya kan? Lah dapek jadi pagawai negeri, lah kapalo lo, baranti lo, guys. Ya kan? Ah, urang nan mangecek tu ndak urusannyo tu. Manganyo di kampuang nyo mulai jo bataranak puyuah. Ya kan? Sudah tu malapeh urang ka parak. Inyo mamokoki, mambali bibit, sagalo macam, ha, nyo malapeh, nyo mambali pupuak. Ah, tu bataranak puyuah. Satiok urang nan nyo utus baparak tu, Pak, bia parak lado, bia parak ubi jala, bia parak sampelo. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo, bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, harago tatakok di nan maha. Batino sapitih satioknyo manjua tanaman. Cubo ulang nan ambo baco sabanta ko baliak. Bataranak puyuah, batalua panjang se puyuah tu. Ndak ado puyuah tu mangecek lanciknyo padiah. Batalua sasiang malam. Iya kan? Akhirnyo, nyo bataranak ayam kalkun, ayam Bangkok. Kemudian meningkat beternak sapi simental, sudah ribuan. Sekarang asetnya sudah triliun. Ma nan gadang jo pegawai negeri tadi? Ha, manganyo merawat orang tuanya di rumah. Yang bekerja anak buahnya. Nyo bisa mamandian amaknyo duo kali sahari, manyuoki, maagiah susu. Ya kan? Ah, begitulah kalau orang menghormati orang tua. Ni apak-apak nan jadi caleg ko jan takuik di bini. Ndak cek caliak urang gaek dek pai kampanye. Uda pai sajolah kampanye, jan pai ka rumah urang gaek uda tu jo. Jan. Tiok ari datang ka urang gaek. Ya Allah. Orang tua saya masih hidup. Pai awak ka sinan. "Mak, ambo mancalon kini, Mak. Mak doaan ambo tapiliah, yo." Ha, calon presiden ko ado namo dia tu. Iya kan? Kenapa begitu? Nabi mengatakan, "Ridallah fi ridal waliden." Orang itu akan dapat ridha Allah kalau dia diredai oleh orang tuanya. Jadi anak kamanakan ambo nan caleg-caleg ko, minta doa ka amak taruih ko lai iduik jo nyo. Kalau indak, pai ziarah ka kubuanyo. Iya kan? Ha. Mudah-mudahan terpilih. Amin. Ambo dulu, Pak, 3 tahun sudah pindah dari pabrik ka kantua, diimbau dek atasan. Atasan ambo ko keturunan Arab Jawa, namonyo Tarik Abudan. "Buya, ka kantua ambo sabanta," cek. "Salinan ambo pantun gak duo, Buya," cek. "Ambo bini ambo ka urang Bukittinggi," cek. Atunyo mamacik map. "Map a tu, Pak?" "Iko ambo mamareso pel Buya masuak karajo." "Buya lah lamo karajo, yo. Tahun 74 lah iyo," cek. "Apak tahun 74 tu di ma?" "Di SMP ambo baru," cek. Ya kan? "Buya ndak sekolah doh, yo," cek. "Ma tahu apak ko aja." Ristawardi Pendidikan Baca Tulis. "Abang kok bisa, Ustaz, masuak PT Semen Padang, ijazah ndak ado?" Masuaknyo jalur tukang angkek. Urang ndak amuah karajo itu. Ambo amuah. Tesnyo mangkek simin. Baa karajo tukang angkek simin tu, bapak-bapak, ibu-ibu? Ka Bukittinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, tibo di ka pai lai bantuak pegawai, tibo di gudang mamuek garobak. Cuma ado baju dinas kami warnanyo abu-abu, di Bukik Putuih mangkek semen tu, tulah semen ka kapa. Mangko bironyo sinan biro niaga. Jadi di bahu ambo ko tasurek merek baju tu, biro niaga. Ambo pakai baju dinas tu pulang ka kampuang. Basilang carano datang sudah. Kironyo bajadi jo anak mamak. Anak mamak ambo tu ndak tangguang rancaknyo doh. Ko manuruik mato ambo, ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Manuruik mato ambo, sampai limo anak ambo. Batambah baranak, tambah manihnyo. Iya kan? Baciri-cirinyo, Pak Ustaz, rambuik garitiang, baguluang-guluang, kemudian bibianyo tipih co asam sauleh. Giginyo rapek, aluih-aluih, putiah, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah ko, nampak mailia siko. Ai ko ko nan lah pai, Bu. Lai dapek dek Ibu pantun urang kamatian bini? Ah, bialah den bacoan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadua. Cubolah dek Apak kamatian bini. Ko den nan lah mancubo. Ini bapak-bapak ini. Ada. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi Allah mambujuak ambo. Sajak baliau ko maningga, wirid masuak YouTube, kemudian nyo viral. Ama cuko ko. Kama ambo pai mangaji, ndak ado nan tak rami jamaah ko doh. Ko ustaz nan di YouTube tu mah, ja tu painyo. Ya kan? Ustaz Kalera tu tibo je. Ini ibu dan bapak-bapak yang tahu. Ya kan? Ada tahu. Kalau ndak melalui YouTube, ndak ado nan sarami, tanyolah jo akak ko. Ya kan? Ndak ado sarami ko doh. Paliang-paliang, ya agak 50 urang. Itulah dulu urang dari Padang, dari duo oto tu. Kini ndak tamuek di musajik doh, tagak di lua. Ya Allah, masuaklah jamaah ambo ko ka dalam sarugo, ya Allah. Nan ma nan tak balaki, dapek lakinyo, ya Allah. Nan ma nan tak babini, dapek bini, ya Allah. Ambo ka diundang Pak Yul mangaji ka Japang. Dek urang Minang Japang. Musajiknyo lah sudah. Mudah-mudahan dapek bini ambo sinan. Atu baitu lo sinan lai. Arigato gozaimasu, masta. Ristawardisan Indonesian des. Oh. Yo bahaso Japang tu citu. Kalau ndak diparajai bahaso tu awak ka sinan, bisa basalisiah paham awak dek bahaso. Picayo ndak, Pak? Kutiko awak dijajah Japang, masuaklah Japang ko ka kota Payokumbuah. Ibu-ibu kan manggaleh kalamai sinan, kutiko tu alun plastik lai doh, kalupak batuang. Ah, Japang ko masuak pasa, ah, kecek ibu-ibu ko, "Bolilah, Wan." Ya. "Balilah, Wan." Lai mangarati Japang? Indak. Nyo angkek kalamai ko, batanyo nyo. Jo bahaso inyo lo nyo tanyo. "Kore wa nan desu ka?" Kore wa tu iko a ko. Ah, kecek ibu-ibu, ko kalamai ndak nan koreh, ko dawan, ko nan lombok, macam. Lai nyambuang bahaso tu? Berang Japang ko, Pak Yul. Ah, cek Japang ko, bagero je. Itulah berangnyo. Ibu-ibu ko ndak cameh ke doh? Ah, kecek ibu ko, ndak bagulo doh, Wan, basoka je. Ah, jadi kok pai ambo ka Japang dapek bini sinan. Tu baraja bahaso Japang lai. Ka Koto Anau ko tangguang jalan mandaki ketek lo tu. Ya kan? Ni bapak. Cak ka Japang lai. Lai sehat ibu-ibu? Mudah-mudahan ibu-ibu masuak sarugo yo. Amin. Nah, kini masuak kito pemilu, mudah-mudahan jalan lancar. Kito saiyo sakato taruih, walaupun beda pilihan, kita jaga keamanan, ketenteraman, ketertiban. Sesudah nanti semuanya terpilih, kita tidak ada lagi pecah belah, kita bersatu kembali membangun negara yang kita cintai ini. Saya membangun dengan dakwah yang saya sampaikan. Bapak-bapak, lai nyo picayo dek Allah ustaz pendakwah ko lai, Pak. 3 bulan nan lalu, tanpa tabayang dek ambo, diundang dek wali kota ka kantuanyo. Ternyata dia memberikan penghargaan pin emas sabarek ampek ameh. Jadi saya itu, ya kan, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan dakwah. Nah, itunyo. Pak Musliar Kasim, profesor, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan pendidikan. Nah, jadi dapek lo ambo hadiah dari wali kota, Pak. Itu semuanya pasti digerakkan Allah. Malah ado urang mausulkan, Ustaz Ristawardi ko lah patuik diagiah doktor honoris causa ko, cek. Ado urang mausulkan itu. Iya kan? Profesor doktor honoris causa di bidang adat jo agamo. Iya kan? Tapi ambo ndak maarokan itu doh. Ya kan? Sudah banyak rasanya semenjak saya berdakwah ini, nikmat Allah yang besar saya nikmati. Ya kan? 3 tahun di kantua tu, ijazah sekolah agamo ambo masuak, Ya kan? Walaupun swasta ditarimo, karano ambo lah karyawan. Jadi ijazah ambo tu pelengkapi data. Akhirnya pendidikan saya disetarakan dengan PGA 6 tahun. Ah, sajak tu naiak-naiak sapangkek ambo lah, Bu. Sampai jo ambo jadi kapalo eselon 4. Kepala Konseling Rohani PT Semen Padang. Eselon 4. Tapi golongan ndak sampai 12 doh, Pak Yas. 10 nyo. Tapi dari kapalo maangkek simin, jadi kapalo jo, kan lah syukur tu. Iya kan? Dapek lo tes karyawan teladan, lulus, dapek naiak haji. Atau mangko haji ambo, haji bidin, haji biaya dinas. Itu luar biasa tu, Pak. 400 urang nan lulus, 400 urang tes seluruh karyawan, 10 urang nan diambiak. Awak masuak ciek dalam nan 10. Alhamdulillah. Ya kan? Jadi anak-anakku remaja, cucu-cucu ambo, maka rajinlah barajar. Tadi saya wirid di SMK 2 Gunung Talang. Apa visinya SMK itu? Yaitunya, namonyo tadi tu, lupo lah ambo. Tacelak. Namonyo? Tacelak. Tadi ta tu dah. Kalau C cerdas, lak berakhlak. Ta tu lupo ambo tadi. Hah? Ado nan tahu? Hah? Hah? Ndak ta tadi. Nyo ndak berkaitan jo agamo doh. Nan agamo akhlak. Tacelak, C itu cerdas. Ta itu apa tu, ha? Ndak ado anak SMK kan? SMK Gunung Talang. Ha, iya. Ah, itu. Ha. Iya. Tertib. Ndak lo lah ambo bacoan tertib tu, itu tadi tu salah. Salah ambo tadi. Ha? Ndak takwa doh. Indak jo taat doh. Ah, tadi tu. Itulah. Bialah bisuak ambo tanyo baliak. Nan jaleh C itu cerdas, yang lak itu, kalau yang tiga ini, iya kan, benar-benar terpadu untuk diamalkan dan dijadikan sesuatu pedoman, maka sekolah itu akan bertambah maju. Karena muridnya yang disiplin, yang cerdas, yang berakhlak baik. Nah, itu. Begitu kita semua ini. Sebab yang menentukan orang itu baik bukan ibadahnya banyak, tapi akhlaknya baik. Ada orang ibadahnya banyak, tapi ndak merubah perilaku. Ada ndak kiro-kiro urang salat, urang puaso, tapi korupsi jo? Ada. Ah, itu dia. Yang rusak tu akhlak. Kini masuak awak ka nan katigo lai. Mangumpuakan infak. Dalam mangumpuan tu, kumpualah lai Pak Pangurus. Kok a namonyo, kok katidiang, kok dicatat jo buku. Ah, pi ambo carito jo. A nan ka ambo caritoan. Carito ko lah ado di YouTube, pi ambo ulang baliak lai ndak, ah. Ko pakaro urang rajin bainfak, bawakaf, basadakah untuak jalan Allah. Ado di Amerika namonyo Everclear. Jadi namonyo anak ko malang samantaro. Baitu, ayah jo induaknyo maningga jarak 10 menit sajo. A kato induaknyo jo ayahnyo kutiko ka maningga, "Everclear, iyo. Kito ndak punyo warisan doh, Nak. Kalau kami mati, ado pitih untuak makan satahun pambali makanan." Lah sampai satahun ayahnyo maningga, ndak ado nan ka dimakan lai. Paruik ko lapa. Pai jadi tukang parkir, alun ditarimo urang, umua 10 tahun. Pai ka kadai nasi untuak mambasuah piriang, alun namuah urang manarimo. Dek paruik ko lapa, pailah inyo ka kadai urang. Kadai ko batutuik. Tapi nampak ado makanan di pintunyo nan tasarendeang. Nyo baco salam, "Assalamualaikum." Kalualah anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. "Apo kaba, Bang?" "Eh, Orkeli ko sabananyo ka mintak kue. Tapi takana pasan amaknyo." "Ah, tu, eh, Orkeli, waang ndak buliah mintak-mintak. Kalau tubuah ndak cacat, awak mintak-mintak, itu akan hadir di akhirat nanti dengan muka tidak berdaging." Ah, takana itu, ah, keceknyo, ndak ado doh, Diak. Uda salah ketuk tadi mah. Untuang sajo anak umua 8 tahun tu arif. "Bang, abang jan bohong jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif nan paralu. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, nyo ambiakan dek anak ko susu kambiang angek, jo roti nan pakai talua, pakai sayua di dalamnyo. Ah, namonyo kini tu? Sandwich, ya. Ha. Nyo ambiakan itu. "Bara balinyo ko, Diak?" je. Padahal pitihnyo ndak ado tu doh. "Iko ndak mambali abang doh, ko sadakah kami. Alhamdulillah, kami kaluarga banyak diagiah rasaki dek Allah. Kamari selah abang makan." Jan galak se ka katidiang tu, Bu, isi. Kalau galak se ndak isinyo. Iya kan? Sabab itu kotak infak tu katidiang tu lalu di muko awak. Ha, itu. Ndak isinyo dah. Karuaklah, karuaklah. Gadang pahalonyo mah. Iya kan? Ini ibu-ibu, jan ndak sato. Jan ndak sato basidakah. Alun tantu sampai pagi ko doleh angok ko. Picayo ndak, Ibu? Kalau aja awak sampai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," kecek pangurus. Awak baru tibo di rumah, sudah mandanga kaji ko baru. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah masjid yang tadi sangat serius mendengarkan pengajian Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang di dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau paniang tibo di rumah, dipareso ka rumah sakik, pacah pambuluah darah. Sekarang jenazah telah terbujur di rumah duka. Besok sudah salat subuh, kita melayat bersama-sama. Sia mati, sia mati, sia mati, itu kecek jamaah ko. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Ha. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo. Ah, jadi, bisa sajo kito maningga sudah ko. Ya kan? Kalau ndak mambawa pitih, ibu-ibu, ado galang masuak se ka katidiang tu. Ado cincin. Sabab nan ka rancak, musajik awak juo. Nah, kito taruih carito tadi. Lai gak 10 kali makan Eor Keli ko ka sinan. Dapek mandeh angkek nan kayo dek. Kemudian dididiklah Eor Keli ni. Dari SMP sampai SMA, sampai perguruan tinggi. Singkat cerita, 16 tahun dia sudah jadi dokter spesialis penyakit dalam. Spesial kanker. Anak gadih ketek tadi, itulah gadih remaja lo nyo, malang lo nasibnyo samantaro, dapek kanker payudara. Lah stadium 4, dirujuklah barubek ka rumah sakik kanker ko. Melihat surat rujukan, menangis Eor Keli ni. Ya Allah, ternyata adik yang sakit ini adalah adik yang pemurah 16 tahun yang lalu memberi makan anak yatim dengan roti. Anak yatim itu saya, ya Allah. Penyakitnya berat ini, ya Allah, tapi saya yakin, likulli da'in dawaun. Yang menyembuhkan penyakit bukan dokter, yang menyembuhkan penyakit bukan obat, tapi Engkau, ya Allah. Saya mohon, saya akan merawat anak ini dengan ilmu yang Engkau berikan kepada saya. Tapi tolong saya, ya Allah, sembuhkanlah adik yang pemurah ini. Jadi, urang pemurah tu dekat jo manusia, dekat dengan Allah, dekat dengan sorga, jauh dari neraka. 6 bulan dirawat sinan, Bu, sehat anak tadi. Ewor Kelly tu salat tahajud, salat hajat, salat witir, salat duha. Di samping dia mengobati, merawat, dia terus berdoa dan salat kepada Allah. Sembuh anak tadi. Lah sehat, ka mambayia lai, lah baretong jo administrasi, manangih anak tu. Bab itu, urang tuo lah bangkrut, rumah lah tabaka, awak 6 bulan dirawat, bayarannyo maha. Menangis dia. Ketika menangis itu terdengar suara di belakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Ternyata kamu lupa dengan saya, saya tidak lupa denganmu, Dik. Engkau adalah anak yang 16 tahun yang lalu memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya. Saya sudah jadi dokter spesialis dan saya direktur rumah sakit ini. Karena engkau pemurah kepada anak yatim, sekarang Allah membalasmu, walaupun masanya sudah 16 tahun. Pulanglah, Dik, engkau ndak bayar lagi." Ndak mambayia nyo lai doh, Bu. Atu urang pamurah. Ya kan? Kan lai baisi katidiang tadi. Jan payah bacurito se den. Ya kan? Isi. Inyo ndak ka ambo ke pai palonyo tu doh, Bu. Ka ibu. Ambo ibaraik padi ko manggaro buruang. Iya kan? Ha. Aba curitonyo lai, Ustaz, sampai di sinan sajo? Indak. Akhianyo dokter ko kanai ati ka pasiennyo tu. Sabab pasiennyo tu rancak. Iduangnyo co dasun tungga, daguaknyo labah tagantuang, rambuik panjang mayang taurai, bulu mato samuik baririang. Ah, nan di tangah ndak buliah disabuik, nan di bawah se lai. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi, pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Ndak ado urang di Koto Anau ko sarancak itu doh. Kanai ati dokter ko, nyo ndak amuah bapacaran doh, lansuang nyo lamar ka jadi bininyo. Sabab pacaran ko badoso, cuma ambo lah talonsong dulu, dek ndak tahu. Jadi nan bujang-bujang babini se lah nak, jan bapacar. Ya kan? Pacar tu badoso, ah. Labiah-labiah kini, urang pacaran 5 tahun samo jo kredit Honda lamonyo. Ya kan? Ibaraik gulai kalio, nan kuah ko lah nyo cubo-cubo nyo. Alah pucek se dagiang. Jadi rancak lansuang ni, nyo lamar lah pasiennyo ko jo pantun, pantunnyo baso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Minang. Ah, katonyo, kok jo baso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda rindu sorang. Kan yo kanai atinyo tu. Ya kan? Bu! Oh, Bu! Batanyo ambo ciek buliah? Ibu-ibu sudah sakik parah. Lah sehat dirawat di rumah sakik. Indak mambayia. Kini direktur rumah sakik tu kanai ati ka ibu, nyo lamar ka bininyo. Ibu tulak? Ah, yo bitu. Kalau ditulak tu mamutahan teh talua tapai awak. Nyo tarimo lamaran Ewor Kelly ko. Nyo baleh lo jo pantun, pantunnyo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Bang, hatiku dalam hatimu. Oh. Ya kan? Ako mudah manikahnyo ko, itu ah. Ha. Nyo nan bedo awak ko baitu. Ha. Bagandang sabalah se. Ndak babaleh gandang tu. Akhirnya, sapakan sudah itu, lah babunyi se orgen tunggal. Di tampek tingganyo tu ado musala ndak siap. Iya kan? Nyo siap se laki bini baduo. Iya kan? Di siko ado menara alun siap. Indak awak laki bini baduo doh, sabanyak ko jamaah. Walaupun tidak sekarang, ibu-ibu, bapak-bapak akan mengasih kepada pengurus dengan jumlah jutaan, mungkin di lain hari. Ambo doakan jamaah nan datang ko rasaki murah. Nan ma nan bakabun buahnyo labek, aragonyo tinggi. Nan ma nan jadi pagawai gaji naiak, golongan naiak, tunjada batambah. Iko lo kalabiahan pagawai kini ko, ado tunjada namonyo, tunjangan daerah. Ya kan? Kemudian nan manggaleh, balipek gando labo galehnyo. Yang petani tetap subur tanamannya. Apa saja usaha kita diberkahi oleh Allah. Nan jadi ustad, banyak urang maundangnyo. Amin ya Rabb. Itulah tausiah kito malam kini. Kalau ado nan salah tu dari ambo sadonyo. Yang benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada anak kemenakan saya yang jadi caleg, saya doakan semoga terpilih dengan cara-cara yang benar. Dan jangan lupa, Nak, mohon doa kepada ibu yang masih ada ibunya. Karena doa orang tua akan cepat dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Lai diagiah maaf ambo, ibu-ibu, bapak-bapak? Ibu-ibu, bapak-bapak ndak ado salah ka ambo doh. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun panutuik? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek jawi-jawi jo talang bana. Di balakangnyo batang kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, bakirok lah lai. Mudah-mudahan salamat sampai di rumah masing-masing. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.